Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa man walah. Amma ba'du. Puji dan syukur kehadirat Allah, yang mana dengan izinnya-lah, setelah 3 tahun yang berlalu, pada malam hari ini kita dapat bertemu kembali. Nyoe gara-gara 3 thôn nyang ka lheueh, adak meusti hana jak. Ka lheueh janji uroe jih, bék rapat-rapat that. Ka 3 thôn tiga. Sayang cit meunyoe hana tajak. Nyoe kondisi kureueng sehat. Cuma meunyoe beungéh bacut teuk, meudeuet bacut teuk, nyan wajar ureuëng sakét sabab. Dengan izin Allah, bak malam nyoe geutanyoe ka meusapat Masjid Punan, Masjid Istiqamah, Kecamatan Sakti, Lamlok. Seulaweuet dan saleuem marilah sama-sama geutanyoe limpahkan keu haribaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe hormati dan muliakan, pertama dari unsur pemerintahan Kecamatan Sakti, mulai muspikanya, mukim, keuchik, kemudian Teungku Imum Syik Masjid Istiqamah dan seluruh teungku-teungku imum gampông yang na berhadir. Terima kasih kepada pengurus Astafi, RTA, na saboh teuk, Bu? Ikatan Santri, IPES, Ikatan Pelajar, Alumni dan Santri Sakti. Ya, dengan takut salah, salah kheun rot keu peunyakét tipes. Dot-dot that. Hadirin dan hadirat sekalian, malam nyoe lôn tanyong ilée, na lhée boh program. Program lôn. Yang pertama, baca kitab. Kitab ka na empat, Siyarus Salikin juzuk keulhée. Yang kedua, tausiah langsung tanpa teks. Yang keulhée, langsung tanya jawab. Dah nyang galak. Dan nyang keupeuet na saboh teuk, hana sapeue. Taduek-duek mantong, takhém-khém mantong meusiat. Lheueh nyan tajak woe beuet ka biasa kan. Dum ureuëng ka tamong, seumeubeuet, malam nyoe bék tabeuet jeuet cit. Dah pilihan. Nyang keulhée, tanyong jawab. Alhamdulillah. Berarti lôn hana seumeubeuet malam nyoe. Jadi, ikalon HP aju na itamong. Adakala coba lemparkan pertanyaan kepada hadirin, Dan hadirat bèk tuwoe, ureueng inong beuna teumanyong cit, bèk sombong that, tang-tang ka muphom mandum. Nah. Di kitab ka jatuh. Jadi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kami berikan kesempatan bagi seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat, ureueng agam dan ureueng inong yang ingin bertanya langsung dengan Abu, silakan tunjuk tangan. Abu yang mulia, ulôn tuan ingin tanyong bacut masalah yang sedang diderita oleh umat Islam di mana-mana. Padahai geutanyoe ureueng Islam, doa adalah merupakan senjata yang paling ampuh. Peu kheueh doa nyoe ka lom neukabeue lé Allah, sehingga geutanyoe umat Islam di mana-mana hana yum meutiteng lé, ditacah-tacah, disie, ditot dan sebagainya. Nyang keudua, ulôn tuan nyang saboh treuk, pakiban geutanyoe ureueng Islam, ramé ureueng Islam Indonesia, tetapi nibak watèe tacok saboh-saboh keusimpulan, geutanyoe hana arti sama sekali, di geutanyoe minoritas. Bak jumlah mayoritas. Inoe mantong peutanyaan ulôn tuan. Leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan bacut, lôn tuan manyang gurèe. Yang pertama, yang menyangkut dengan uroe raya. Karena na padub-padub boh pilihan nyang tanyong nyang siuroe-uroe. Yang pertama, uroe raya ditetapkan oleh pemerintah. Nyan peue kheueh ditetapkan lé pemerintah agar beusabar walaupun nyan salah, atau memang beutôi lagèe nyan. Nah, gohlom na lahé lôn pih ka na lagèe nyan, nyang bahwa uroe raya nyan awai siuroe atau dua uroe. Nyang siteupeue geutanyoe mandum, nyang bahwa uroe raya hanya siuroe, ban lewat daripada nyan nyang geukheun uroe tasyrik, bahkan hareuem tapuasa. Hareuem tapuasa bak uroe tasyrik nyan. Nyan mengenai bak uroe raya. Nyang keudua, nyang ulôn ingin tanyong, nyoe peu kheueh memang beutôi-beutôi nyang bahwa nyan adalah anggapan daripada ureueng nyang bahwa sesat, atau memang ka takheun-kheun sesat ka hana saban ngon tanyoe? Contoh jih, misal jih, geutanyoe na tadeungoe, bahkan lôn tuan keudroe na lôn dua ikot Abu, lagèe nyoe miseue, watèe kamoe meuratéb na tasre-tasre jih, bahkan na balek jih. Miseue lagèe, "La ilaha illallah." Lagèe nyan. Óh lheueh nyan, na kamoe kheun, "Allah, Allah, Allah, Allah." Óh lheueh nyan, "La ilah, la ilah, la ilah." Óh lheueh nyan, "Illallah, illallah, illallah." Bahkan na lom, "Hu, hu, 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 hu." Nah, jadi, nyang geukheun lé ureueng daerah kamoe, lé watèe bibi kamoe kheun nyan salek buta. Peu kheueh beutôi lagèe nyan, Abu? Atau memang ka taboh-boh nan laju supaya takheun-kheun laju keu gob nyang sesat, bah karena hana saban ngon tanyoe? Nah. Nyang keulhèe, Abu, karena nyoe sangat that-that peunteng, ya, sangat that-that peunteng, keucuali patéh ngon han nyan hana tateupeue, Abu. Uroe Jumat, watèe Jumat ka lheueh geuseumayang Jumat. Ka lheueh seumayang Jumat, óh lheueh nyan peu kheueh na peungkajian atawa hana? Sahnya Jumat atawa hana? Tapi secara berjamaah atau perorangan geuseumayang lom leuhô keulayi. Kiban meunurot huköm nyang seubeutôi jih, Abu, bèk keubiasaan. Nah. Nyang keupeuet, nyang ulôn teumanyong Abu, pakon Abu, dilée nyang cukup rusia that-that, sehingga dapat mengombang-ambingkan geutanyoe. Miseue lagée broe jih, na para imam, man peuet beda. Bahkan ulôn tuan na lôn pelajari sejarah daripada imam, le that imam di daerah miseue jih di Arab atau di Mesir, nyan mandum-mandum hampir bersama, beda pendapat-pendapat jih. Nyan. Bahkan meunan kheueh uroe nyoe Abu, nyang tanyoe lihat beda antara si A dengan si B, peu kheueh nyan hana teupeue boh nan lah, nyang pokok jih na perbedaan-perbedaan. Nyan peu kheueh lam perbedaan nyan pun peue rahmatan lil alamin atau nyang mangat takheun laju keuteusan. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, pakon doa sebagai senjata yang paling ampuh, tapi hana lé ampuh. Lé that geutanyoe umat Islam rata daerah lam keuadaan musibah. Sang-sang watée tameudoa lagée hana geuteurimong lé Allah. Cara geuteurimong doa. Lhée macam. Nyan pih meunyoe ka seb syarat. Pakon watée nyoe óh tameudoa lagée-lagée hana geuteurimong lé doa. Beurarti uroe jih kon kana keujadian, kon uroe nyoe mantong. Uroe nyoe takali-kali laju meunurot masa. Geujaweueb lé ulama watée nyan, 15 boh syarat barô geuteurimong doa. Pruet peunoh deungon nyang haram. Salah satu penyebab geutulak doa hana geuteurimong, pruet geutanyoe peunoh deungon makanan nyang haram. Óh geuteurimong pih, teukeudi ka lulus daripada 15 boh syarat nyan, doa geuteurimong lhée macam. Nyang saboh macam ngon bahasa Arab geukheun ainul matlub, pas nyang geutanyoe lakée. Tapi nyan sangat jarang teujadi. Barô teujadi meunyoe muwafaqah takdir, qada qadar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah geutakdir lagée nyan, tanyoe talakée nyan langsung. Tapi jarang teujadi. Nyang keudua, geutuka. Nyang talakée A, geujok B. Miseue tanyoe jak beuet, tameudoa sabe, "Rabbi zidni ilman." Ya Allah, neutamah iéleumé keu lôn. Keunyataan amper jitreun. 71 ranking 1, jiék glah 2 ranking 2, jiteutek glah. Jiék glah 3 ranking 3, dan seterusnya. Geutuka. Karena dalam iéleumé Allah nyang geutanyoe lakée gohlom cocok ngon geutanyoe watée nyan. Contoh talakée bu malém. Malém laju glah 1 ka tawoe. Óh trok u gampông, ka han seb iéleumé matan takrib. Nyan pih makna meutuléh. Sira geuseumeubeuet teungku tuléh makna yue. Jadi hana cocok untuk geubi malém bah bangai lé. Nak trép geudong di dayah, tinggai trok beuet Bajuri, I'anah, Mahli dan Tuhfah. Jadi surah matan Takrib lam Tuhfah muphom. Nyan ka raseh that kan? Watée geuwoe gampông, tinggai dub peuhah, dub peuhah mantong. Watée dub, dub, watée peuhah, peuhah. Nyang keulhée, nyang talakée hana geubi, geutuka pih hana. Geutroh geubalah uroe akhirat. Sehingga na keujadian sidroe ureuëng óh uroe akhirat geukalon peumbalasan nyang geuneuk jok lé Allah keu gobnyan bubé-bé gunong raya. Sehingga geutanyong, "Lôn masa di donya hana lé lôn beuramal, pane dum peumbalasan?" Geujaweueb lé Allah, "Droe kheueh seumayang sunat, beu-e, puasa sunat pulo, beu-e, umrah sunat, haji sunat, seudeukah sunat, bagian sunat sapeue hana, nyang na cit nyang wajéb mantong. Teutapi jumôt that ka meudoá, lheueh seumayang ka meudoá, taloe jalan meudoá, sira keumeukoh meudoá. Hana pré-pré meudoá. Kan jeuet tameudoá sira takoh padé kan? Sira jeumulhö, jinoe hana lé jeumulhö, serba mesin jinoe. Keumula ngon mesin, keumeukoh ngon mesin, keumurui ngon mesin. Tanyoe wék-wék aki mantong, na cang lumpuh saboh-saboh. Hana geurak lé." Jadi geupeugah lé Allah nyan kheueh atra nyang ka meudoá watée udeb uroe jih di donya hana lôn bi, nyoe ka lôn troh. Nyan lhée boh nyan deuh galak. Bék teumanyong bak lôn sabe. Deuh galak. Nyang peurtama ainul matlub, nyang talakée geujok aju, tapi beumuwafaqah qada dan qadar. Nyang keudua geutuka, nyang keulhée geutroh. Hana galak meusaboh. Nyang galak geutanyoe nyang phon kan? Peue nyang talakée beu geujok laju. Nyoe payah preh muwafaqah qadar. Lagée ureuëng hana aneuëk. Geumeudoá tapi beuna sinyak. Geumeukaôi lom. Tapi kaôi bék rayeuk-rayeuk that beuh. Bék pakèk leumo, boh-boh manok mantong. Nyoe, kana seujarah ureuëng meukaôi i laôt na. Watée ka droe ngon gampông itreun, itreun laju kaôi. Jeuet. Teuseumayang mantong dua rakaat, bék le that, pih hék that. Meunyoe bagian harta, 5 ribée, nyan ka le that. Seudeukah keu aneuk yatim. Sép saboh bungkôh bu, buguri sép. Ka jeuet. Nyan seubab doá lagée-lagée takheun bék kontan that. Lagée hana geuteurimong lé Allah, kareuna peurtama syarat 15 boh bunoe hana bak geutanyoe. Nyang keudua, kadang-kadang hana geubi nyang talakée geutuka, kadang-kadang geutroh untuk uroe akhirat. Geutanyoe Islam ramé, lagée hana fungsi, igob minoritas, tapi kuat. Geutanyoe mayoritas, tapi dhaif. Pakai bahasa kafé bacut jeuet. Nyoe bahasa Arab geukheun kif dan ka. Nyoe bahasa, peue bahasa kafé, peue bahasa geutanyoe nyan. Kualitas dan kuantitas. Geutanyoe kuantitas ureuëng ramé, kualitas ni. Gampông mantong sidroe teungku imum meuninggai dan neuk gantoe, susah. Meunyoe geuchik ramé, teungku imum mantong susah. Di gampông lôn jameun, lheueh teungku imum masa Beulanda meuninggai gobnyan, piléh keunoe, piléh keudeh, keuneuk buet mupakat aneuëk teungku imum. Kareuna bak aneuëk teungku imum nyan na itreun tabiat dari teungku imum. Geujak hana tajam, keupiah na bak ulée, itangen brok, silop Jepang, bajée agak kuto bacut. Beuet hana. Ka mupakat, tuha peuet, tuha lapan dan masyarakat ka jeuet nyan keu Teungku Imum. Lheueh nyan jak mita di Teungku, jak cok tarekat Samadiyah. Karena tugas imum nyang pertama, pat na ureuëng maté keureuja. Ya kan? Nyang keujeuet, ureuëng beuet bak lôn han lôn bi duek keu Teungku Imum. Teungku Imum mudah lam gampông, tapi ureuëng seumeubeuet payah. Tapi apabila Teungku Imum geulakée bantu, bantu, tapi duek keu imum bék, han teumeung seumeubeuet. Pat nyang na ureuëng meuninggai malam 1 sampai malam 7, nyan rutinitas han jeuet tinggai. Hana soe peubeuet aneuëk miet. Imum syik jeuet. Imum syik, imum masjid, nyoe hana rutinitas bak ureuëng meuninggai. Nyoe penyebab. Pakon geutanyoe keutinggalan rot tuntut iéleumé. Iéleumé donya hana, iéleumé akhirat tan. Jadi, le ureuëng mantong, teutapi fungsi lagée hana. Jinoe ka deuh nyang mat nanggroe gob. Geutanyoe ureuëng Islam tersudut, na beutôi basa nyan, terkesampingkan. Bahkan Islam teungoh diusahakan untuk dipeupicah. Nyang meu'en Amerika, Yahudi, nyoe mungkin, bék salah. Mungkin hana lôn kheun. Mungkin, tapi hana lôn kheun. Wahabi. Na neubaca-baca lam Facebook NU kiban nyoe. Syiah nyang jeuet keu peumimpin NU. Han jeuet taharap lé. Itu organisasi yang paling besar, organisasi Islam yang paling besar. Ka hanco meunyoe nyan reuloh. Nyan bék tabicara di Aceh, ya, tingkat nasional. Jadi penyebab hana bersatu geutanyoe umat Islam, maka han trok peue nyang takeuheundaki. Mengenai uroe raya. Lam kitab nyang na iéleumé amai meunurot iéleumé. Nyang hana iéleumé ikot ureuëng nyang na iéleumé. Nyang keujeuet teujadi perbedaan. Dan hana peue ta-usaha beumeusigoe. Di Nagan, awai turon, tarekat Syatariah. Kiban asoe nyan hana muphom ilôn, Syatariah nyang na bak geutanyoe, meuratéb 100 goe, suboh, isya, maghrib. Hana masalah fitwa pajan uroe raya, pajan mulai puasa. Di Padang, tarekat Naqsyabandiyah, dua uroe awai. Bak geutanyoe na cit tarekat Naqsyabandiyah, tapi tidak bicara tentang memulai puasa dan uroe raya. Na iéleumé amai keudroe nyang bék beukaru gob, nyang bék kheun keu gob. Awai puasa, teulat puasa, awai uroe raya, teulat uroe raya, silakan. Kemudian, na nyang ikot pemerintah. Lam agama, piléh peumimpin wajéb. Siuroe mantong nanggroe hana peumimpin, hanco. Óh lheueh tapiléh, wajéb taát, asai bék maksiat. Karena ahli hadis, ahli peue nyang ka teuntée bahasa Arab ilée, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Terhadap makhluk tidak wajib taat apabila perintahnya itu maksiat terhadap Allah. Pemerintah watée geujak kalon buleuen kan sidroe. Kali nyoe sang 30 titik seluruh Indonesia. Mulai daripada Merauke hingga Aceh. Nyang na deuh lhée boh sang, Jakarta, Jogja dan Surabaya. Oleh pemerintah setelah geupeuriksa ureuëng kalon adil, bahkan disumpahkan, geupeugah pengumuman resmi keu geutanyoe rakyat. Jeuet taikot. Karena geukalon ka sép syarat, geuumumkan kepada geutanyoe rakyat untuk memulai dan uroe raya pun menyudahi, memulai awal Ramadan dan memulai awal Syawal. Mengenai rateb. Rateb yang pertama sekali, rateb nafi isbat, yaitu kalimat la ilaha illallah. Kemudian nyang keu geutanyoe nyang biasa, ureuëng ka tinggi dalam bidang tarekat, na kadang-kadang Allah mantong, na kadang-kadang hu, hu nyan kon hu basa Aceh. Huwa keunan isim damir bahasa Arab, huwa, dianya Allah. Allah, Allah, la ilaha illallah. Cuma meunyoe la ilaha lôn jeuet jaweueb nyan. Peue na, peue hana. Sabab na ureuëng peugah, na ureuëng tanyong bak Abuya Profesor Muhibbuddin Wali na. Tapi karena oh taingat makna tiada Tuhan, ya. Tetapi meunyoe ureuëng ka tingkat tinggi, rateb gobnyan nyang lagée nyan boleh jadi. Jadi rateb that model menurut tarekat. Meunyoe Syatariyah la ilaha illallah ngon lidah, Naqsyabandiyah lam até Allah, Allah. Siuroe 5000 ke jih. Tetapi putaran boh musabah kon sineuk-neuk. Karena ingatan até lebih cepat daripada sebutan dengan lidah. Ya. Ubé-bé jak aju lhée neuk bijeuet, peuet neuk bijeuet. Tetapi bék taparan sampai tujoh neuk. 10 neuk meunan-nan aneuk jaroe bék. Ubé mangat mantong. Zikir dalam até Allah, Allah. Masalah i'adah lihu. Dalam kitab fikih, lhée boh pendapat. Tergantung sah dan tidak sahnya Jumat. Bahasa awaknyoe peue Jumatan ikheun, jeuet takheun Jumatan. Jumat ka teuntée lé, tamah tan teuh ka laén lom. Yakin sah Jumat, haram i'adah. Yakin hana sah Jumat, wajéb i'adah. Ragu teuntang sah Jumat, sunat i'adah. Mangat keuh? Hai meukaji tu huköm mangat, hana mumang. Nyan lam kitab geutuléh. Meunyoe geutanyoe hana peucaya kitab, balah payah meu'en ayat dan hadis, lôn hanjeuet. Adak beurangkaban jipeukhek lôn lé gob. Hanjeuet ayat dan hadis siap lôn teurimong, memang hanjeuet. Cuma sikrek-krek watée teusuet nyan lheueh pané trok hom. Watée ka seu-uem nyan trok keudroe. Ka seu-uem meusén. Igob mumat kepada ayat dan hadis, itanyoe kepada kitab keuneubah ulama. Apakah Arab, apakah Jawa, apakah bahasa Indonesia, tapi yang masih murni, yang golom disentuh oleh tangan-tangan jahil. Beungéh ureuëng takheun nyan. Beungéh, beungéh geude. Ya. Na saboh Teuk masalah teuntang i'adah leuhô, ta'addud Jumat, berbilang-bilang salat Jumat. Satu kecamatan jinoe kan puluhan masjid. Nyang kheun basa Arab ta'addud. Ta'addud na lil hajah, na kon lil hajah. Meunyoe kon lil hajah, hana perlu, ini tidak boleh sama sekali. Nyang inan ka meuseujid lom, sagoe nyan ka meuseujid toe-toe that. Sedangkan meunyoe geujak berkumpul pada satu tempat, mungkin nyan le tidak hajat. Nyan efek samping hana sah untuk, kecuali nyang awai. Nyang keudua, le teumpat seumayang Jumat berhajat. Berhajat nyoe lhée boh. Nyoe keu lumbôi lhée, nyoe na pakai lumbôi, na pilkada nyoe, kan? Dan tu ka deuh bak tajih ka mendukung nomor 3. Hana inoe kan? Oh, kali Abu Syik deh, ha? Kali hana meudaleh di. Paloe that ata nyan, ya. Tamong lam YouTube, nyang Facebook, ka peugah lôn kampanye. Putra nyang peugah. Ta'addud lil hajat, berbilang tempat salat Jumat karena hajat. Lhée boh. Yang pertama, saboh kecamatan sangat luwah, nyang na meuseujid saboh. Untuk berkumpul di saboh seumeujid nyan sukar, na nyang jiôh. Karena ukuran kitab jak ngon tapak, kon jak ngon honda. Adakala mungkin, tapi seumeujid 10 kali nyoe payah tapeugah. Saboh kecamatan Sakti geujak keunoe kan han sép ubé noe. Nyan jeuet ubé hajat. Hajat dua boh peugét dua boh, hajat lhée peugét lhée. Nyoe hana terhenti sah soe nyang awai, adak teulat pih hana peue karena ta'addud lil hajat. Nyang keudua, na karu konflik lagée jameun. Blah déh TNI, blah noe GAM. Hanjeuet meusapat. Meunyoe meusapat, beureutoh M16. Beureutoh bom. Nyan peugét Jumat beungkleh-beungkleh. Nyan ka gura. Saboh teuk, thon na teuingat dah. Ka trok dua. Ka tuha? Ka trok dua. Eh? Ka enteuk tapeugah watée teuingat. Tanyoe luwah that, ha mungkin konflik. Ta'addud lil hajat, na saboh surah teuk. Ka tuwoe lom. Kiban? Ka jeuet ilée siat, enteuk watée teuingat tapeupah lom. Nyang keuneuk peugah kon nyan. Nyan siat nyoe pendapat boleh kalau hajat. Na pendapat walau hajat tidak boleh. Nyoe nyang peue kheun jinoe ekstrem, eh? Ya? Ekstrem peue? Karena geucok contoh pada masa Rasulullah. Luwah that Madinah. Tapi Jumat saboh bak Masjid Nabawi. Jadi na ulama nyang bertahan bak gobnyan, walau hajat tidak boleh banyak tempat salat Jumat, harus satu. Berarti Kecamatan Sakti saboh meuseujid. Meusak ka keu Meusak, jiôh ka keu jiôh, hanjeuet dua. Titik. Meunyoe tadong bak pendapat nyoe, kan ka hana yakin teuh keusah karena hanjeuet ta'addud bunoe. Kenyataan ka ta'addud, ka le masjid, tetap ragu tentang sah. Maka beurangkaki teukeudi, meunyoe istilah kitab geukheun khuruj minal khilaf, bék roh ibadat geutanyoe dalam khilaf ulama nyang peugah hanjeuet ta'addud, sunat seumayang leuhô lom, lheueh seumayang Jumat. Hana teuingat ata bunoe, bit-bit tuwoe ka keuh meunan ilée. Imum le that. Na geutuléh lam kitab, "Ikhtilafu ummati rahmatun." Berbeda pendapat umat lôn itu salah satu rahmat daripada Allah kepada geutanyoe. Ummati hinan hana roh geutanyoe. Terjemahan jih beutôi umat lôn keu roh geutanyoe umat Nabi. Tetapi hinan am urida bihil khusus. Lafaz umum dimaksud khusus para mujtahid. Ureuëng nyang na iéleumé nyang sanggob geucok huköm bak ayat dan hadis. Beda teuh peundapat. Imum Syafi'i lheueh tatueng ie seumayang teupéh ngon ma sigam geutanyoe atau ma sidara. Gadôh. Di Hanafi, Maliki han gadôh. Rahmat. Na peundapat ureuëng nyoe dua, mudah watée tatawaf. Man han lheueh-lheueh tatawaf. Teupéh lé nyoe na taba peurumoh tu. Teupéh lé ngon ureuëng-ureuëng India nyang sapai teuhah. Jak tueng lé seumayang, tateubiet dari Masjidil Haram, saban lagée tajak u keudée beureunoe. Binéh Ka'bah keutawaf, tateubiet keudeh. Jiôh trok keudeh, salah-salah tatreun rhot bak teumpat parkir. Payah ék lom. Ilôn ka lheueh keujadian, lôn peugah nyang lagée keujadian jih. Lôn mita mon bak teumpat parkir, trok keudeh ho lôn jinguk moto hana kulak. Ék lom, alah na eskalator. Meunyoe maté eskalator, ka maté tu bak taék ngon ringan. Ka mita lom ho laén. Dan tabaca, seuneubui teubiet ié-ié lam ilu. Tulésan pih ka meujampu-jampu nan. Tulésan keu awak Iran pih na. Tulésan Cina inoe pih na, kareuna na Cina jak u haji nyang hana basa Aceh. Nyan hayeue keudeh bak peugah geutanyoe bansa Aceh. Bansa nyang mulia, tapi bahasa Aceh hana nyang Arab. Nyan berbeda pendapatnya rahmat, perlu tasyukuri, tetapi hana roh beda-beda pendapat geutanyoe. Geutanyoe jeuet berbeda, tapi berpegang kepada salah satu daripada mazhab yang empat. Karena menurut ileumé nyang kamoe beuet, wajéb bermazhab. Na peureulée ayat? Hah? Bék meugeuratan, payah tasuet meujan nyan. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Ka teumanyong bak ureuëng nyang muphom, ahla dzikri nyan ka ureuëng meuratéb. Ureuëng meuratéb nyoe ureuëng saleh, hana panyang geubeuet nyan hana peue jak tanyong huköm bah geumeuratéb keudroe nyan. Karena abét ureuëng ibadat nyan hana panyang geubeuet, geupeuleueh ibadat. Ladôm geubeuet beupanyang nak jeuet geupeubeuet geutanyoe. Sehingga Nabi geupujoe ureuëng le beuet ngon ureuëng le ibadat. Tapi hana tajeuet peugah karena menguntungkan keudroe teuh. Hai lôn ureuëng le beuet. Di antara ureuëng jak beuet nyang paleng treb tinggai dayah sang lôn. Karena hana woe-woe. Ya, ureuëng laén 7 thon, 10 thon, 15 thon ka geuwoe. Itu hana woe-woe. Lantak inoe dayah. Rumoh poh 12 malam baru nyan siat. Oh, limong ka beudôh lom. Di dayah tapi. Umu 14 thon lôn jak beuet. Uroe nyoe ka lheueh geubileueng lé uroe nyoe 69. Ci kira padub tinggai. Padub. Nyang keuduek nyang tinggai nyan dum nan treb di dayah. Dan kon teungeut. Ladôm treb cit dayah tapi teungeut. Ilôn lagée amanah abon, beuet seumeubeuet. Jinoe siat nyang hana lôn jak beuet lé, lheueh meuninggai abon kandongan. Ka tinggai seumeubeuet mantong. Ka habéh. Ka seb inan jak beuet. Beda pendapat ulama mazhab, rahmat, dan geutanyoe wajéb bermazhab. Nyang ka tinggai tanyoe, "Fas'alu ahla dzikri." Dzikri hinan orang yang mempunyai ilmu pengetahuan. Keunan neudeungoe-deungoe ayat bak surat Jumat. "Idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Nyan meunyoe ureuëng beuet makna meugantung, meunyoe jiboh makna zikir meuratéb, berarti gobnyan watée ibang uroe Jumat, geuwoe rumoh, cok musabah meuratéb. Hai itu, dzikrillah nyan khutbah, peringatan. Geuyue jak aju jak deungoe peringatan meulalu khutbah. Dzikri bak fas'alu ahla dzikri bunoe ureuëng nyang na ilmu pengetahuan. Nyang ka geuakui oleh para ulama adalah peuet boh mazhab. Nyan jipiléh ari nyang galak, teutapi ka lheueh geusaréng lé ulama-ulama awai nyang cukup mudah adalah mazhab Syafi'i. Alhamdulillah, geutanyoe rôh dalam mazhab Syafi'i. Terima kasih kita ucapkan kepada Abu yang sudah menjawab beberapa pertanyaan dari kaum muslimin dan kaum muslimat. Selanjutnya kami bacakan beberapa pesan yang masuk melalui SMS ke dalam kontak kami. Pertanyaan yang pertama, Abu yang mulia, bagaimana hukum Bitcoin dalam Islam? Hukum Bitcoin. Kemudian pertanyaan yang kedua, Abu yang mulia, kiban hukum tapeubuet buet nyang hana geuyue dalam Al-Quran dan hadis? Kemudian nyang keulhèe, kiban hukum mengeluarkan zakat dengan uang modal pinjaman dari bank? Mungkin nyan ilèe, Abu. Insya Allah nanti akan tatanya. Hukmu ala syai' far'un an tasawwurih. Memberi hukum sesuatu harus jelas apa itu. Sesuatu yang ujong jih gharar dalam agama geutanyoe tidak dibolehkan. Nyan mantong neumat. Neupeubuet laju ilèe, 'oh ujong na keunong peungeut. Lagèe model MLM. Meunyoe nyan ujong keunan, nyan ka lheueh na keuputusan MPU haram. Gharar, keunong tipu. Geutanyoe ureuëng Aceh cukup galak meunyoe ata ipeungeut, nyoe nyang paloe. Asai ata ipeungeut nyan meukarat-karat laju keunan. 'Oh ipeungeut jak teuk ngon rueng jak hana jak ngon dapak lé. Sapeue hana lé, Honda ka lheueh tapeubloe, moto hana lé, rumoh hana lé. Batas. Bèk lé tanyoe keunong peungeut. Nyang ka teuntèe lé jak u blang, jak u glé, meukat, pangkai ubé na mantong, bèk galak that. Meukat beurayeuk, péng gob. Nyan ka meujaweub ata-ata ujong tu, kan. Buet hana dalam Quran. Dali amalan geutanyoe untuk agama geutanyoe kon alat ayat dan hadis mantong. Nyoe Quran dan hadis, ha? Karena Quran dan hadis bahan baku untuk hukum. Namphom bahan baku. Lam lom kan hana that jiôh lom ngon meureunun kan? Lagèe ureueng peugöt lincah, bahan baku jih boh mamplam, boh seutui, boh peue nyang na, boh pisang peue nan, beueng? Nyan bahan baku. Geuolah lé ureueng nyang tu'oh, geucang atawa geutek-tek, geuboh meulisan, geuboh kacang, geuboh campli. Inoe peue campli, Cina peue jra? Peue bandua? Meunyoe jra, watèe tapajoh. Meunyoe Cina, hideh trok, tatuh. Nyan bahan baku. Soe nyang jeuet olah lincah daripada bahan baku bunoe. Ka hana mandum ureuëng jeuet. Ada ureuëng nyang ka jeuet pih rasa berbeda. Bak kamoe hideh Cot Bukét, nyang ka masyhur lincah Cot Bukét. Meunyoe geutanyoe han jeuet peugét lincah, jak bloe mantong bak ureuëng nyang ka jeuet peugét. Nyan lincah nyang ka dimeukat bak bangku meja lincah nyan keu kitab. Nyan hana melenceng daripada ayat dan hadis. Geutanyoe han jeuet tameu'en bak ayat hadis, keupeue taék keudeh? Nyan keuh lagée ureuëng han jeuet ék u, u mudarat ka sagoe ka dimeukat. Gobnyan ka jak mita keu sining kreuet putalo roh. Kon putalo. Jeuet peuleupeuet pisang. Sigoe ék jeuet kan? Peuleupeuet iboh. Han bloe. Oh, hana asli peue. Nyang asli di Cong Bak. Jak mita parang, jak mita peuleupeuet iboh, peugét neungkreueng. Geuék. Na nyang lhée goe tinjak, buet rot u yup. Na nyang ateueh nyan lom, na nyang ateueh nyan lom, na nyang leupah. Sehingga ék lewat u ateueh hideh, tak hideh jép, nyan ahlinya. Nyang rhot u yup bunoe, nyang hana ahli. Hai peugah contoh le that. Nyang penting ayat hadis bahan baku untuk hukum. Soe nyang jeuet olah ureuëng nyang na iéleumé para mujtahid. Keu geutanyoe nyang kon mujtahid, tacok mantong ata ka lheueh geuolah. Lagée bu ka lheueh bungkôh bak warong, tabloe 8 ribée tapajoh. Nibak tajak mita breueh, tajak mita eungkôt, kompor atau peue inoe, gas, tajak magun. Poh 12, poh 4 gohlom teuntée teumeung pajoh bu. Jéh ureuëng jéh. Ka geujak uroe ka lheueh bubu, ka geuti-geuti pruet tanyoe. Tanyoe mantong tamagun. Meunyoe peureulée nyang meutuléh, karena nyang lôn peugah nyoe kon ata pusaka lôn dari mak dan walid lôn. Ata lam kitab. Hukum Allah keu muqallid nas muqallad. Meunyoe droeneuh na beuet Ghayatul Usul, blah limong hana lé nam ôn nilop ka meurumpok. Geutanyoe muqallid, ureuëng ikot imam mazhab. Hukum Allah keu geutanyoe peue nyang ureuëng nyan tuléh. Imam Syafi'i peuet boh kitab. Um, Imla, Buwaiti dan Mukhtasar Muzani. Asoe jih meuadon-adon ngon asoe Quran dan hadis. Mantong keuntal, han ék geuolah. Geubeudôh Imam Haramain geupeugét laén deungon nama An-Nihayah. Trok bak masa Imam Ghazali geukalon Nihayah Imam Haramain pun susah untuk dipahami. Keuntal that ibarat mantong. Geurobah lé Imam Ghazali jeuet lhée boh, Wajiz, Basit dan Wasit. Masa Imam Rafi'i, lhée boh kitab Imam Ghazali geukalon payah that tapeulajari, geurobah lom jeuet keu Muharrar. Masa Imam Nawawi, Muharrar pun teubai that, ureuëng hafai han ék jihafai, geurobah lom keupada Matan Minhaj. Matan Minhaj geuikhtisar lom lé Zakaria Ansari jeuet keu Manhaj. Nyan matan. Syarah le that, Fathul Wahab, Mahalli, Tuhfah, nyan teumpat murajaah geutanyoe. Kon lé ayat dan hadis. Geutanyoe ipeungeut. Jipeungeut lé ureuëng carông. Karena geutanyoe bangai. Kualitas hana, nyang na kuantitas. Jigob ijak beuet carông ipeugah teuk sumber hukum bagi geutanyoe adalah ayat dan hadis, titik. Nyang na peugah lagée saat nyoe sang lôn sagai. Na tom teudeungoe pat laén. Kan lôn peunafi ayat dan hadis jih bahan baku. Payah olah. Soe olah? Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Maliki dan Hambali. Olahan gobnyan nyoe ban-ban nyoe dalam Facebook na salah sidroe anggota MPU Aceh, nan geuh Doktor Abdullah Sani, geupeugah pengakuan hinan, pernah geubaca kitab Al-Umm, han itém muphom. Nyan keuh jeuet hana dayah nyang geupeubeuet kitab Al-Umm. Jangankan geutanyoe beuet, ureuëng seumeubeuet han itém muphom. Keupeue tabeuet teuma? Padub goe ka geupeuencer? Imam Haramain, Imam Ghazali, Imam Rafi'i, Imam Nawawi, Zakaria Ansari. Limong goe geupeuencer bak surah kopi espresso dua cup. Nyang le iboh kupi peue? Hah? Dua cup? Hantom dah. Hana inoe? Meusoe-soe ék jép. Kupi kental. Meunyoe geutanyoe payah cumoh. Boh ié seuuem tamah saka. Nyan keuban kitab karangan para ulama, na tingkat yang tinggi, na tingkat yang rendah yang bisa dipahami. Kitab yang rendah nyoe pih lagée Matan Minhaj, padum droe ureuëng keurija. Matan Minhaj nyang keurija Imam Nawawi. Geupeusyarah lé Jalaluddin Al-Mahalli. Geupeugét hasyiah lé Qulyubi dan Amirah. Gohlom seb beuna teungku sidroe teuk tukang baca. Padub droe ureuëng? Limong. Kan mudah untuk tapeumalém ureuëng. Cuma nyang bék harab péng. Na galak keu teungku, seumeubeuet, nyang bék harab péng. Bék harab, tapi na. Keu beda nyan kan? Meunyoe meuharab, nyoe hana. Nyoe keujadian lôn peugah. Lôn watée lôn jak Barangkaho na meujan-jan lôn kheun bak supir, bak ngon, nyoe tajieb kupi bak Horas Sigli. Mungkin na ureuëng bayeue. Nyan lillah taala. Hana ureuëng bayeue, payah bayeue keudroe. Karena ka mengharap. Tapi saboh watée jak, jak, jak aju hana meuceukat-ceukat. Ban troh bak saboh teumpat, kheun ngon sang ka jeuet tapiôh, jeuet, jeuet tapiôh. Hana meuné ureuëng bayeue. Na pernah bak keudè na kupi dikeue Perhubungan Sigli. Mangat that kupi na. Mi pih mangat that. Kamoe piôh pajoh mi jieb peue na ju. Bak keuneuk bayeue ka ipeugah lé ureuëng po keudè. Ka lheueh bayeue lé ureuëng duek inan bunoe. Ureuëng nyan hana lé. Nyan keujadian. Sehingga han ék tapeutheun meujan-jan roh cit takheun, katang. Tajieb ié deh, na soe bayeue kadang. Nyan meunyoe pakat keu teungku, nyoe ka meuploh thon jeuet keu teungku. Nyang meurunoe ilée bak lôn. Nyang bék meuharab péng, tapi na. Hah, peue kalon. Ka teujawab, kan? Jadi sumber hukum geutanyoe nas kitab. Bék kitab warék that keudeh. Jih mantong toe ngon Quran. Sukar untuk dibahas, peutreun-peutreun nyan Matan Takrib, Bajuri mantong ka jeuet nyan. Ya. Dumpeue na. Lam Quran kadang hana tulak-tulak breueh kana? Watée ureuëng maté. Lam kitab na. Lam kitab nyan asoe Quran cit, cuma geutanyoe han tatu'oh suet. Hai teubiet tulak-tulak breueh ideh. Meunan cit khanduri bak ureuëng maté han tatu'oh suet. Nyang na jeuet teuh, "Kunna na'uddul ijtima' minan niyaha." Kheun Nabi, kamoe meuanggap berkumpul di rumah orang yang meninggal setengah daripada mubaeu. Meukat keu hadih nyan ban saboh nyan, peuhareuem meukhanduri bak rumoh ureuëng maté. Kan sayang that ureuëng maté hana tameukhuri. Dam deh ilée pala deh, lagée na cara lam kubu ilée kan. Ureuëng jak. Hinoe na meu-eu jak meudoa bak ureuëng maté. Nah, bék lôn peugah Samalanga mantong. Jameun moto pickup, jinoe hana lé, karena Honda saboh rumoh limong boh sapo ka, jak aju grak gruk, grak gruk, takeunan Samadiyah aju 10 goe, nyan Muratib 12 goe, nyan geujok kupiah Teungku Imum boh phon 2000. Sapo 2000. Tapi bak kueh, dua krek tiga cok. Meugampok kueh. Geutanyoe lagèe droe teuh. Na peureulèe hadih. Ilôn na hadih umum. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Nyan jeuet meukat. Hana lagot tabloe keudroe. Meunyoe tanyong lé gob toh dali jeuet meukhanduri. Tanyong aju padub boh khanduri. Cukôp lé khanduri. Terutama geutanyoe ureueng Aceh. Khanduri watèe ureueng inong keuneuk melahirkan, sijuek babah lueng, lueng cut, lueng rayeuk, ha, keu teupeu-teupeu tu. Nyan laju dali. Lôn boh makna. As-sadaqatu tadfa'ul, sedekah dapat menolak bala. Na hadih lom, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamratin." Peulara droe gata daripada apui nuraka walau deungon siblah aneuk kurma. Aneuk kurma sineuk, taneuk buka puasa. Tapriek dua, tajok keu ureueng laén, nyan jeuet keu peulindong geutanyoe daripada apui nuraka. Meunyoe siblah kurma jeuet keu peulindong, saboh moto kol breueh taboh kifarat keu ureueng maté, han jeuet? Halah, belum. Hana trok ileumèe awak nyoe keunan, jiôh that. Payah jak beuet lagèe lôn jak beuet ilèe beutrép teungoh dayah. Han trok. Ka kheueh meukat ata-ata that sun'ut ta'am minan niyahah, peugöt makanan daripada niyahah. Jadi, rumoh nyang kana ureueng maté, peumaté dapu, peugöt dapu laén. Sun'ut ta'am minan niyahah, peugöt makanan bak rumoh ureueng maté teumasok mo ba-e, mo ba-e hareuem, magun pih hareuem. Berarti kana ureueng maté bak rumoh, dapu payah pinah. Oh, laén. Jeuet meunan. Nyan idhafah ahdid zihni. Sun'ut ta'am uroe jih nyang mantong peurmulaan Islam, mantong bèe jahiliyah. Islam baru mantong bèe jahiliyah. Asai na ureueng maté mo ba-e peugöt makanan. Geukira lé Nabi peugöt makanan nyan karena unsur untuk mo ba-e, terjadi atau tidak terjadi, tetap berdosa. Laén surah jih. Awaknyan idhafah ahdi nyang teudeungoe. Nyang na idhafah lil umum saboh. Geutanyoe na nyang lom rahsia. Lil umum. Kemudian zakeuet ngon péng bank. Sebenarnya unsur riba nyan han milék geutanyoe. Geutanyoe mutang bak ureueng nyang peubungong péng, ureueng peugöt riba. Han sah. Watèe ka han sah, han milék. Watèe han milék, tabloe barang, tameukat, nyan teutap kon ata geutanyoe, ata gob mantong. Tapi phui, hana wajéb zakeuet, hana milék. Nyang hana milék, hana wajéb zakeuet, ka phui rot nyan kan. Tapi bak peugöt utang riba teutap dosa, hareuem. Demikian.